Yini phela gogo? Khani mina nditshele gogo ukuthi nxa sisi mina yikho bendithe balifakele lodwa. Nxa ususidla ngathi ufuna ukuya esikhathini. Hawu. Kanti akwazi mina vele gogo ndi-appetite. Ungela appetite mbe. Ah, gogo. Manje usuzugijima lapho ngani uyajaha kulo muntu okugijimisayo kufa. Angigijimi gogo. Kona ndiyakwazi mina vele zabe sinyame inyama enjani? Nyame ndi-appetite yami. Kala-ke ngomthobho mkhathi. Uyakizwa? Kanti wafundiswa umuntu onjani? Sokwanyeleke. Unyoko wakuphulisa. Hayi madale. Gogo angasuthi, kodwa gogo sesenza njani? Hayi mani. Hawu. Kanti hayi wena sudile kudala Yikho phela nje ndithi gogo ngabe alifakele lodwa. Anti aboni khathesi lapho sengidonsela umganu. Wena uzathatha amadambo. Hawu. Ngicela ngikutshele umbhido wokugcina. Ngowokugcina lo. Ngidobhe lokhu iphisi lokhu. Lokhu. Ngithe hatshi. Izandla wena ubona ulamaphatho wena. Awula maphatho gogo bani indlela elidla ngayo. Hayi ulamaphatho mntana mntanyana. Hawu. Wena ungadla lo mntwana sithi umntwana angafa nokufa. Yikho bendithe balifakele lodwa. Hayi suka la. Ngivela ngizwi lo mntwana. Ukufaka la indawo sokulicala. Ngicela Liqala ngicela yini? ukuqedisa umsuka wami lo. Thatha lathi ukudla kwakho mawubona ngathi uyahlupha. Hayi bengifuna ukuqedisa umsuka. Ngithe ukudla konke mawubona ngathi uyahlupha. Hayi nangu gogo dlalini gogo. Hayi akufuni. So ngiyakupha ngathi ngidwale ngenxa yokuthi ngokhipha imali sokumele ukuthatha ukudla uqotshele amanye unathe amaphilisi. Ayisakufuni. Hayi jani. Kanti manje amathambo gogo bese likhafulela phakathi. Ngedlana. Ngithi amathambo bese likhafulela phakathi mina la. Ngilapho.